Parlamentu Nasionál hato'o omenajen ikus ba saudozu eis-deputadu Augusto da Conceição Amaral Laloir. Tersa-feira, loron 8 fulan Outubru ne'e, Parlamentu Nasionál realiza sesaun solene hodi fó omenajen ba saudozu Augusto da Conceição Amaral Laloir, nu'udar antigu deputadu iha Asembleia Konstituinte tinan 2002, ne'ebé hakotu iis iha loron 26 fulan Setembru tinan ne'e. Hato'o ami-nia sentidas kondolénsias ba Partidu Fretilin, ba família boot husi Matebian, família enlutada. Ita hein katak Maromak haraik rahun di'ak ba família atu iha kbiit simu todan ida-ne'e. Merese ita hotu nia omenajen, orasaun, atu iha mundu seluk nia bele hakmatek hamutuk ho erói sira ne'ebé ke uluk ona iha hein hela nian. Adeus, i família, ami-nia orasaun nafatin akompaña atu iha kbiit nafatin. Obrigadu. Kamarada Augusto Laloir nian. Kamarada Augusto Laloir foi camarada na luta, foi amigo na organização e companheiro no convívio e irmão nos momentos difíceis, nas masmorras do inimigo. Kamarada Augusto, ami koñese malu, iha i durante reuniões esporádicos ne'ebé ami hala'o iha Dili laran, atu planeia oinsá fó-hatene no hatudu ba komunidade internasionál katak povu Maubere nia ezisténsia no rezisténsia seidauk mate no sei la mate. Momentu ne'ebá kedas ha'u koñese no avalia kamarada Augusto Laloir ninia determinasaun, ninia espíritu indomável. Camarada Laloir, membro ativo da organização do acontecimento do dia 10 de junho de 1980, Maribia. Iha kadeia laran, kamarada Laloir nunka hatudu ninia deziluzaun, mas sempre hatudu ninia konviksaun katak funu ne'e sé mak sei manán. Ida ne'ebé susar tebes ba ita nu'udar membru Parlamentu Nasionál Timor-Leste, tanba ita-nia amigu, kompañeiru da luta, kamarada Augusto da Conceição Amaral Laloir, husik ona ita eternamente iha Parlamentu Nasionál no iha mundu ida-ne'e. Kompañeiru da luta, kamarada Laloir, ami-nia matan-been no tristeza sei la satan ita-nia pasajen vida umana hodi hakat sa'e ba fatin iha leten aas bá, ne'ebé hatuur nanis ona ba ita, hodi deskansa em paz. Maibé, nu'udar amigu no nu'udar kompañeiru da luta, ami, kuadru no militantes Partidu Demokrátiku nia domin no orasaun mak sei hamaluk ita-nia pasajen tomak hodi la'o ba iha mundu rohan-laek. Mós sentidu kondolénsia profunda ba família Matebian, saudozu eis-deputadu Augusto da Conceição Amaral, ne'ebé dedika ona nia an tomak ba iha funu libertasaun ida-ne'e. Bankada KHUNTO hakarak hateten i deklara katak ami la iha buat nurak atu fó ba ita-boot no ba família tomak, maibé ita-boot nia luta, ita-boot nia partisipasaun ba luta libertasaun ukun-an ida-ne'e no mós ba iha momentu ita-boot ne'e asume kargu nu'udar deputadu iha Parlamentu ida-ne'e, ita-boot ninia esperiénsia sai referénsia ba ami jerasaun foun, hodi bele ami valoriza nafatin, banati nafatin ita-boot nia hakarak luta ba libertasaun ida-ne'e. Saudozu Augusto da Conceição Amaral moris iha munisípiu Ainaro, iha loron 9 fulan Agostu, tinan 1940, no iha maun-alin hamutuk na'in-lima, kompostu husi mane rua no feto na'in-tolu. Oan husi aman Mário António Mendonça no inan Maria da Conceição Mendonça ne'e husi uma lisan Lakeu-Wali. Matebian envolve an iha luta libertasaun nasionál, hahú iha tinan 1974, hanesan militante partidu ASDT, no depois de ASDT transforma ba Fretilin, saudozu afilia an kedas ba Fretilin. Matebian mós hanesan deputadu iha primeira Asembleia Konstituinte iha tinan 2002. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.